Avec la meute je deviens plus grand La force du loup c'est le clan Ensemble on Aus dem ganze Land hu sech d'Gruppe vun den zwéin nationale Verbänn, der FNEL an den LGS, op der Kinnekswiss an der Stad getraff. Ensemble on est mieux, on a du mal à se dire adieu Les scouts nous portent, nous transportent, nous font danser comme le feu Arrivé chez. Mir hunn 2019 elo eise Centenaire gefeiert. Den éischte Mäerz hate mer eis Séance académique, wou nach de Grand-Duc Jean als Chefscout derbäi war, wou ech déi grouss Éier hat, hien do och kennenzeléieren a mat him e bëssen an d'Gespréich ze kommen, wat en immens häerzleche Mann war. Haut si mer da lo hei, genau 5 Méint méi spéit, fir de Prënz Guillaume, de Grand-Duc héritier, a säin Amt vum Chefscout eranzeweisen. An et ass natierlech eng immens Éier, fir dat kënnen ze maachen, wann ee bedenkt, datt et fir d'zweet an der Lëtzebuerger Geschicht vun de Guiden a Scouten hei zu Lëtzebuerg ass. Wéi wär et, wa mir d'Gruppen opruffen, si dann opsprangen a mat hire Foularden iwwert hire Käpp dréine géingen. D'LGS vun Klierf, Eftuerg, d'Ettelbrécker Guiden, d'Ettelbrécker Scouten, d'Grouss Bous, d'Castor, d'Iechternacher Quaschlécken, d'Munnerefer Mais, d'LGS-Gruppe vu Beefort, Duelem, Jonglënster, Gréiwelmaacher, Nidderaanwen, Rout Sur, Réimech a Wuermer. Diables Rouges, Käerjeng, Belval-Metzerloch, Scheffleng, Schëffleng, Suessem, Monnerech, Péiteng, Ronnesch a Réiser. Biekerech, Dippecher Dachsen, Stengeforter Deckelsmouken, Stengefort LGS, Réiden a Luxen. Kiewerleken, Lampertsbierg a Leideleng. Miersch, LGS, Luttre, Luerenzweiler, Pontet-Noir, Caper Piwitschen, Loup Blanc, Mamer Wiselen, Gare, Sandweiler, Zéisseng, Fiiss an Vëlsay. C'est le clan, ensemble on est mieux On a du mal à se dire adieu Les scouts nous portent, nous transportent Nous font danser comme le feu Ensemble on est mieux On a du mal à se dire adieu Les scouts nous portent, nous transportent. Virum offiziellen Deel gouf fläisseg geprouft, wärend déi éischt Gäscht ukomm sinn. De Weltscoutismus war vertrueden duerch de Craig Turpie vum Weltbüro vum WOSM. Vertrieder vun der Chamber an der Stater Gemeng hate Plaz geholl, wéi den zukünftege Chefscout, den Ierfgroussherzog Guillaume mat senger Madamm an dem Kinnek Carl Gustaf vu Schweden, de President vun der Fondation Mondiale du Scoutisme, ukomm sinn. Begleet ware si vum Premier Xavier Bettel an der Stater Buergermeeschtesch, der Madamm Lydie Polfer. A Scoutsmanéier goufen dann och déi offiziell Fändele gehisst mam traditionelle Salut au drapeau. Eng jonk Rapperin aus de Scouten huet d'Feierlechkeete mat engem speziell fir dësen Dag komponéierte Rap ageleet. En neie Chefscout, wat si mir frou! Wëllkomm Guillaume, yo! Gëff mir en S-C-O-U-T-E-N, e Scout huet nimools d'Flemm. En neie Chefscout, wat si mir frou! Wëllkomm Guillaume, yo! Gëff mir en S-C-O-U-T, e Scout, dat ass eng Freed. Villmools Merci, ech wënschen iech eng wonnerschéin Zeremonie. Bleift Scout am Häerz. Merci. D'Verspriechensfeier war op déi 3 Elementer vum Scoutissem opgebaut, Duty to myself, Duty to the others, Duty to God. Altesse Royale, Your Majesty, Your Royal Highnesses, Här President vun der Weltscoutsorganisatioun, Här Chamberspresident, Här Premierminister, léif Memberen aus Regierung an der Chamber, léif Vertrieder vun der Gemeng Lëtzebuerg, léif Invitéen, léif Guiden a Scouten. D'Commissaire générale vun den LGS, d'Anouk Galassi, erkläert den Duty to myself. D'Verantwortung vis-à-vis vu mir selwer, déi iwwerhuelen ech, wann ech mech selwer respektéieren, mech selwer akzeptéieren, op mech selwer oppassen a mat mir selwer éierlech sinn. A wann ech dat bis hikréien, also Verantwortung fir mech ze iwwerhuelen, da sinn ech och prett fir d'Responsabilitéiten an der Gesellschaft ze iwwerhuelen. Villmools Merci. De Commissaire général vun der FNEL, de Raoul Wirion, Duty to the others. Dir gesitt, den Duty to others, also d'Verantwortung vis-à-vis vun deenen aneren, zitt sech duerch den Alldag vum klenge Beaver bis zum erfuerene Scout, Chef. Dass mir verspriechen, all Dag eng bonne action ze maachen, schwätzt fir sech. All Mënsch, all Déier, all Planz huet Respekt verdéngt. An dat all Dag. Zum Schluss zitéieren ech nach eemol de Lord Baden-Powell, wou hien iwwer eppes ganz Schéines schwätzt, an zwar d'Gléck. Dat eigentlecht Gléck fënnt een doduerch, aner Leit glécklech ze maachen. Dat soll fir eis all eng Aufgab sinn, déi sech wéi e roude Fuedem duerch eisen Alldag zitt. Probéieren, seng Matmënsche frou ze maachen, duerch e léift Laachen, duerch eng Hand, déi een engem anere reecht, duerch d'Unerkenne vum anere sengem Aneschtsinn, duerch d'Bridderlechkeet, d'Toleranz, d'Solidaritéit, déi am Scoutissem selbstverständlech ass. Soen Iech Merci. Respektvoll gouf och un d'Verspriechensfeier aus dem Joer 1945 geduecht, vum éischte Chefscout vu Lëtzebuerg, dem Grand-Duc Jean. Meng léif Scouten a Guiden, Ech vergiessen ni den 28 Oktober 1945 am Stadion a Präsenz vum Här Frieden, Minister vun der Education nationale, an de Commissaires généraux Aloyse Hentgen a Georges Schommer, mäi Scoutsverspriechen ofgeluecht. Dat war fir mech a fir all Scout e grousse Moment an eng grouss Verpflichtung. Vun do un war ech Äre Chefscout. Ech hunn ëmmer gespiert, dass de Scoutism duerch d'Scoutsgesetz an duerch d'Scoutsverspriechen vum BP net nëmmen eng eenzegaarteg Erzéiungsmethod, mee virun allem eng Quell vu gudder Laun a Freed a Lëschtegkeet ass. Your Majesty, Your Royal Highnesses, Your Highness, distinguished guests, dear friends, dear Scouts. Den Duty to God gëtt vum President vum Weltverband WOSM, dem Craig Turpie, erkläert. Very, very special day. Chief Scout Guillaume, today we've heard already about the importance of duty to self and duty to others. And so I'd like to turn to another duty, duty to God, and what that can mean as you embark on your new role. When asked where religion came into scouting, our founder and the chief scout of the world, Baden Powell, replied, It does not come in at all. It's already there. What Baden Powell meant, and this is evident in his writings, is that a force above us all is basic to scouting, and that much of our educational approach in working with young people must be about helping them to go in search of the spiritual values of life by practicing their own beliefs, whatever they may be, but also understanding those of others, both at home and abroad. Chief Scout Guillaume, we call on all scouts to be prepared. I, like everyone else here, know that you are prepared and that you are ready to do your best in the service of this, the most remarkable youth-serving movement our world has ever known. I wish you Godspeed as you embark on this most amazing of adventures as the Chief Scout of Luxembourg. Today has indeed been a very, very special day. Thank you. De Premier Xavier Bëttel huet et sech net huele gelooss, fir de Scouten an hirem neie Chefscout ze felicitéieren. Dear Mister Turpie, allow me to start with you. We really want that you feel like in Scotland today. We did everything for you. And dear Chef Scout, you will know, and you know it already, that being a Scout is not always being on the sunny side. An de Scoute léiert ee vu klengem un, dass näischt maache keng Optioun ass. Wann Hëllef gebraucht gëtt, hëllefen d'Scouten. Si weisen Zivilcourage an Encouragement fir dat, wat richteg ass. Et ass fir mech och dofir haut d'Geleegenheet. Iech Merci ze soen. De Cheffen queesch uechter d'Land, all Är Cheffen, ech weess, wéi ech menge Cheffen deemools op d'Nerve gaang sinn. Wa se hei sinn, pardon. Mä awer och all deene Benevollen, all deene Benevollen, déi sech an hirer Fräizäit asetzen a meeschtens ni de Merci kréien, dee se och verdéngen. Dir Scouten zu Lëtzebuerg, Dir maacht Äert Bescht, Äert Bescht, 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 fir dass mer dëse Planéit besser verloossen, wéi mer e virfonnt hunn. Dir maacht en Ënnerscheed a mir sinn houfreg op Iech. BRAVO! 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 An du war et um Tour vum Chef Scout. Op dee Moment hunn déi knapp 2.000 Leit op der Kinnekswiss gewaart. An et ass ugaang mat e puer perséinleche Froen. Wat ass deng schéinsten Erënnerung an de Scouten? Dat ass scho relativ laang hier, mee ech war op e grousse Camp an den Nepal. Dat war eng super Experienz, well éischtens war et eng Rees ausserhalb vu Lëtzebuerg, meng éischt Rees mat de Scouten esou wäit fort. An do huet een och gesinn, wat fir en Impakt d'Scouten am Nepal konnten hunn. Mir hu Beem geplanzt, mir hu mat de Leit geschwat, mir hunn hinne gewise wat d'Scoute wierklech representéieren an och de Retour, dee mer vun hinne kruten, dat war wonnerschéin an dat wäert ech och mäi ganzt Liewe mat an Erënnerung behalen. Op wat frees de dech am meeschte wann s de Chefscout bass? Am meeschten? Ma op iech alleguerten, iech besser kennen ze léieren, iech kënnen nozegoen, kucke wat der maacht, hei am Land, ausserhalb, an dann natierlech och mengem Grousspapp nozemaachen, mengem Grousspapp déi déi Saach déi hien fir esou laang a sengem Liewen gemaach huet, Chef Scout esou gutt eben, dass ech dass ech probéieren an ech wäert mech efforcéieren fir dat mat der selwechter Passioun ze maache wéi hien. Mat der Hand op deem selwechte Fändel, wou säi Grousspapp Verspriechen ofgeluecht huet, sollt och de Chefscout Guillaume säi Versprieche maachen. Op meng Éier verspriechen ech mäi Bescht ze ginn. Op meng Éier verspriechen ech mäi Bescht ze ginn. Verantwortung vis-à-vis vu Gott a mengem Land ze iwwerhuelen. Verantwortung vis-à-vis vu Gott a mengem Land ze iwwerhuelen. Mech fir meng Matmënschen a meng Ëmwelt anzesetzen. Mech fir meng Matmënschen a meng Ëmwelt anzesetzen. Sou wéi d'Scoutsgesetz ze respektéieren. Sou wéi d'Scoutsgesetz ze respektéieren. MERCI! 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 Als neie Chefscout huet de Prënz Guillaume sech eng éischte Kéier offiziell un d'Guiden a Scoute vu Lëtzebuerg adresséiert. Your Majesty, Your Royal Highnesses, Här Chamberspresident, Här Staatsminister, Exzellenzen, oder op eis Manéier, léif Guiden a Scouten. Haut si mer zesumme komm, well mer alleguerte leidenschaftlech Guiden a Scoute sinn. Eemol Scout, ëmmer Scout an ëmmer bereet, ons fir déi aner anzesetzen. Dat ass jo ons Devise. Your Majesty, dear President of the World Organization of the Scouts Movement, dear members of the World Scout Foundation, your presence here today is testimony of your dedication to and tireless support of the scouting movement around the world. It is a great honor and recognition for the Luxembourg Scout Movement to be able to count you amongst our guests on this very special day. In the name of the Luxembourgish Scouts, please accept our most sincere gratitude and thanks. Please allow me to continue in our mother tongue to address my fellow Scouts on a more personal level. Ech sinn houfreg, vun haut un däerfen Äre Chefscout ze sinn, an ech gi mer Méi. Déi Verantwortung, déi ech mat deem Verspriechen iwwerhuelen, esou eescht ze huelen, wéi mäi Grousspapp dat viru mir gemaach huet. Mäi Grousspapp war vun 1945, direkt nom Krich, bis zu dësem Joer, also 74 Joer laang, Chefscout vu Lëtzebuerg. Hie war e leidenschaftleche Scout, wéi der wësst, dee fest dervun iwwerzeegt war, datt de Scoutismus eng exzellent Virbereedung op d'Liewen ass. Ech sinn do ganz senger Meenung, ech selwer hunn och bei de Scoute ganz vill geléiert. Ech wollt hei, wou elo esou vill Scoute beienee sinn, Iech all, am Numm vu menger Famill, an ech gleewe vu ganzem Häerzen och am Numm vu mengem Grousspapp, e ganz grousse Merci soen. Merci fir Äert grousst Engagement virun a wärend dem Begriefnis vum Grand-Duc Jean. Dir hutt Iech bereet erkläert, d'Garde d'honneur am Palais den éischte Mee z'assuréieren. Wärend dem Begriefnis hutt Dir zu Honnerten eng Aide d'honneur gemaach, fir dem Grand-Duc Jean déi lescht Éier z'erweisen. Mee a virun allem hutt Dir Ärem Chef Scout op Är eege Manéier duerch de Stäremarsch Äddi gesot. Aus allen Himmelsrichtunge sidd Dir komm, fir Är Léift an Äre Respekt ze weisen. Wéi mir déi Biller gesinn hunn, wéi mir héieren hunn, wéi Dir Ce n'est qu'un au revoir gesongen hutt, dat huet ons erëm bewisen, wéi grouss dës Verbonnenheet tëscht Iech a mengem Grousspapp war. Dir waart och seng Famill an dat huet ee gespuert. Ech soen Iech dofir vu ganzem Häerze Merci a wäert mech beméien, esou en devouéierte Chefscout ewéi mäi Grousspapp ze sinn. A menger Roll als Chefscout ass et mir wichteg, mech fir d'Wäerter vum Scoutismus anzesetzen, fir de Respekt vun der Natur an d'Ëmwelt, méi konkret fir den Ëmgann vum Mënsch mat der Natur ze verstoen a fir Verantwortung vis-à-vis vun onse nächste Generatiounen ze iwwerhuelen, fir den Teamgeescht an d'Zesummeschaffen am Respekt vun aneren, och vu sengen Differenzen, fir d'Wäerter vun Toleranz, Solidaritéit, fir den Asaz fir säi Land a seng Matmënschen, fir ons Gesellschaft méi gerecht a méi mënschlech ze gestalten. An dobäi kann ee sech och nach gutt amuséieren. Wat kann ee méi froen? Mir als Lëtzebuerger Scoute sinn e klengen Deel vun engem milliounegrousse Mouvement, deen et op all Kontinent gëtt. Et ass déi gréisste Grupp vun engagéierte Jugendlecher op der Welt. Dat soll ons all houfreg maachen, sou wéi ech haut méi wéi houfreg sinn, virun esou ville jonken an engagéierte Lëtzebuerger Guiden a Scoute stoen ze kënnen an d'Roll vun Ärem Chef-Scout uvertraut ze kréien. Dir sidd déi Jonk vun haut an d'Leadere vu muer. Ech wënschen ons, Lëtzebuerger Guiden a Scouten, dass mir ons Idealer a Valeure weider héich halen an e Virbild fir déi Jonk an onserer Gesellschaft wäerte bleiwen. Ech soen Iech Merci. Eng offiziell Charte, sou wéi d'gëlle Bicher vun deenen zwee Scoutsverbänn goufen ënnerschriwwen. Et wär jo schued, wann esou vill Scouten op der Kinnekswiss wären a mir all erëm direkt géingen heem goen. Dofir spille mir elo nach ee Spill, bei deem mir eis besser kenne léiere kënnen. Wéi soll dat da goen? Ma ganz einfach, Op dengem Ziedel sti verschidde Froen drop, wéi zum Beispill, Wiem säi Bopa war schonn an de Scouten? Mäi, mäin! Dann ginn ech also bei de Louis a kréie vun him eng Ënnerschrëft. Hien ka mir eppes vu sengem Bopa oder vun eppes aneschters zielen. Wa mir wëllen, kënne mer och eis Nummeren oder E-Mail-Adressen tauschen. An dann gi mer weider bei deen nächsten. Dat kléngt spannend! Woudrop waart een nach déi Schlofmutzen? Stopp! Fir d'éischt gëtt awer nach gedanzt! Ah jo, do war nach eppes. Enfin tu es. Animateur du temps, du talent et du cœur Et tu t'engages bénévolement à transmettre tout ce que t'as dans le sang Parfois c'est vrai, c'est la galère, mais c'est pas grave, en staff tu gères Baden Powell est fier de toi, chante avec moi et lève trois doigts Ensemble on est mieux, on a du mal à se dire adieu Les scouts nous portent, nous transportent, nous font danser comme le feu Ensemble on est mieux, on a du mal à se dire adieu Les scouts nous portent, nous transportent, nous font danser comme le feu Ensemble on est mieux, on a du mal à se dire adieu Les scouts nous portent, nous transportent, nous font danser comme le feu Ensemble on est mieux, on a du mal à se dire adieu Les scouts nous portent, nous transportent, nous font danser comme le feu Alleguerten e ganz grousse Merci, dat huet mer riseg Freed gemaach, wierklech. Dir hutt gutt geübt, dat hutt der alleguerten, och déi Grouss, ganz gutt gemaach mat de Froen, Äntwerten, ganz flott, ganz flotten Text. An Iech dobaussen, ech hoffen, dass et Iech Net ze kal ass, geet et? Op jiddwerfalls nach eng Kéier e ganz, ganz, ganz grousse Merci, dass der zu sou vill haut heihinner komm sidd, fir dee Support ze weisen. An nach eng Kéier, ech wäert wierklech dat Bescht ginn, fir e gudde Chefscout ze si wéi mäi Grousspapp. Ganz grousse Merci! M-E-R-C-I! Merci! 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 De Bäcker hat eis eng speziell Brioche a Form vun engem rise Foulard gebak. Déi gouf un d'Guiden an d'Scoute verdeelt. Stelle mer vir, 't ass nach net laang hier, den Telefon schellt, ass d'Enn vun der Welt. D'ganz Famill ass do an alles ass gro, si huet. Mäin Numm ass Yves Marquis, si Commissaire général adjoint vun de Lëtzebuerger Guiden a Scouten. 2019 huet Dir de Centenaire gefeiert. Haut iwwerhëlt de Grand-Duc Héritier Prënz Guillaume de Chef Scout. Wat bedeit dat fir Iech? Et ass eng immens grouss Éier fir all Guiden a Scouten hei zu Lëtzebuerg, datt den Ierfgroussherzog d'Ierwe vu sengem Grousspapp weiderféidert. Hien ass 1945 Chefscout ginn an enger Zäit, déi e bësse besonnesch war. Den Zweete Weltkrich war eriwwer, et war eng komesch Situatioun. An dann de Fait, datt hien Chefscout ginn ass an domadder de Patronage iwwer d'Scouten iwwerholl huet, huet en der Jugend do en neien Opdriff ginn an eng Visibilitéit no baussen, huet hinne Mutt gemaach. 74 Joer laang huet en dat gemaach an datt elo säin Enkel dat iwwerhëlt, dat ass eng ganz grouss Éier. Sou wéi ee gesäit, braucht der Iech och keng Gedanken ëm den Nowuess ze maachen, well et si vill Kanner hei. Dat mécht eis enorm vill Freed, well mir si jo dat gréisste Jugendmouvement, edukatiivt Jugendmouvement hei zu Lëtzebuerg. An dass ee gesäit, dass esou vill Jonker nach Spaass u Guiden a Scouten hunn, weist, dass dat Konzept, wat zënter iwwer 100 Joer existéiert, déi Wäerter, déi do vertruede ginn, dass déi nach haut aktuell sinn. An do si mer natierlech frou drop, dass mer eise Bäitrag dozou leeschten an d'Jugend kënne motivéieren, fir domat matzemaachen. Ech heeschen Tom, hunn 13 Joer, komme vum Houwald, sinn och do an de Scoute bei den Don Bosco. Ech sinn d'Emily, ech si 14 Joer al. Ech heesche Leo, ech sinn 13 Joer al. Mäin Numm ass Carole, ech sinn 13 Joer al. A wéi laang bass du schonn dobäi? Ech sinn säit 5 Joer an de Scouten. 3 Joer. Ech mengen elo ass et mäi sechst oder siwent Joer. Ech sinn sou 6, 7 Joer schonn derbäi. A wéi huet den Dag haut där gefall? D'Ambiance war ganz gutt an mir huet den Dag un sech ganz gutt gefall. Ech hunn den Dag ganz flott fonnt, och d'Ambiance an alles war ganz cool. Et war schéin an et war vill Leit hei. Ech hunn den Dag ganz flott fonnt. Et war e bësse blöd dass et gereent huet, mee et ass awer gaangen. Ech sinn d'Marie-Thérèse Hannen vun Esch. A wéi engem Grupp vu Scoute sidd Dir? De Moment sinn ech just bei de Foulards Blancs, mee ech war als Kand bei de Guides Saint-Joseph an dunn zu Lalleng. Ech sinn awer schonn 73 Joer an deem Veräin hei. Ech si vun 18 Joer un bei de Foulards Blancs. Ech hat d'Éier, de Verbandsfändel vun de Lëtzebuerger Guiden a Scouten ze droen an dofir war ech frou dobäi ze sinn. Mäin Numm ass Steinmetz Marie-Thérèse an ech wunnen zu Schengen an ech wäert elo 30 Joer bei de Foulards Blancs sinn an haut, dat war einfach herrlech. Ech war immens frou, datt ech konnt dobei sinn. Dëse speziellen Dag goung mat flotter Musek vu Benny and the Bugs an enger flotter Atmosphär trotz deem typesche Scoutswieder op en Enn. Ech si gestresst, well de Chefscout op mech waart. Do geet den Telefon, en hat näischt ze soen. E bësse Smalltalk, hie wollt just no mir froen. Virum Anhänke seet hie mir e schéine Bonjour.